Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ၶႃႈၶိုဝ်း သႃႇသၼႃႇ။ Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หนทางที่ข้าค้นพบ จะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทั้งหลาย Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.